بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, эгечлерим. Бюгюн бу тюбешиуюбюзде бизни хапарыбыз боллукъду нени юсюнден? Боллукъду бизни хапарыбыз ораза ай бла, ораза ай бла юйюбюзню, юйдегилерибизни юсюнден боллукъду. Багъалы къарнашларым, ораза ай келсе, Аллахха махтау, межгитлеге джыйылабыз, межгитге джюрюмеучюле да кёбюрек джюрюрге кюрешебиз. Заманыбызны кёбюсюн межгитде ётдюрюрге кюрешебиз. Ифтар, аууз ачаргъа межгитге келебиз. Альхамдулиллях, ол бары да ашхыды, игиди, сюйюмлюдю. Альхамдулиллях. Алай а бир зат барды. Биз хаман джетишдирмеген бир зат барды. Ол да не затды? Ол юйюбюздю, юйдегибизди, ахлубузду, сабийлерибиз. Ала бу ораза деген кемени хаман да тышында къалалла. Ораза ай деген бу ашхы кемени хаман да тышында къаладыла. Кёбюсюне биз билмейбиз ала не халда ётдюргенлерин. Биз билмейбиз не халда ётдюргенлерин юй бийчелерибиз, атабыз, анабыз, сабийлерибиз. Бизге уллу эс бёлюрге керекди юйлерибизге, юйдегилерибизге. Нек десегиз да, кертиси бла да, ала бизге аманатдыла. Аллах субханаху уа тагъала бизге буюргъанды, Къуранда айтханды: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Эй Аллахха ийнаннганла, сакълагъыз сиз кесигизни эмда ахлугъузну отдан дегенди. Отдан. Ай бизни къолубузда, бойнубузда, ала бизге аманатдыла. Сора бу ашхы айда, бу уллу айда алагъа да биз кюреширге керекбиз ол ашхылыкъны. Ол ашхылыкъдан бир юлюш алагъа да джетерге керекди. Биз кесибиз, эр киши къауум, межгитде болуб, къарнашларыбызны ичинде болуб, ауаз айтыб, ауазгъа тынгылаб, иманыбыз да кётюрюлюб, Аллахны разылыгъына да джууукъ болсакъ, алай а биз, айтханыбызча, ахлуларыбызны, сабийлерибизни ол кемени тышында къоябыз. Сора артда ол затны ангыламайын, ачыуланнган этебиз. Юй бийче тынгыламайды, халиси аманды, сабийлерим алай, сабийлерим былай деб, биз анга разы болмагъанлыкъ этебиз. Бу ашхы айда адамланы джанлары, нафслары тюрленнген этеди. Кереклисича ётдюрсе, адамны иманы кётюрюлген этеди. Адамны нафсы тюрленнген этеди. Ашхыгъа айланнган этеди. Ашхыгъа тюрленнген этеди. Биз бу ашхылыкъны юйдегибизге, юйюбюзге да джетдирсек, ала да бу айны татыуун ангыласала, Аллахха къуллукъну татыуун ангыласала, иманларына иман къошулса, ала да ашхылыкъгъа тюрленнген этерикле. Биринчиси, ол бизни борчубузду, аланы отдан сакъларгъа, экинчиси, ол бизге, кесибизге ашхылыкъ тюлмюдю? Ала да иманлары да кётюрюлсе, ашхыла болсала, игиле болсала, бизге да ала бла джашау этмеклик тынч, ашхы, иги боллукъ тюлмюдю? Аны айтыргъа излеген затым не затды? Аланы барыны да бизде хакълары барды. Ораза ай джетгинчинге дери биз кюреширге керекбиз. Юйюбюз бла, юйдегибиз бла. Башларгъа кереклибиз да не затды? Биз эсгермеген зат барды башлагъан, биз эртдеден башларгъа керекбиз юйюбюз бла, юйдегибиз бла. Ораза ай джетгинчинге дери сагъыш этиб башлайбыз. Ишим, джумушум, ораза ай джетсе, джетишмегенлик этеме, кече джукълаялмайма, къыйын тиеди ишимде, зат деб, ол сёзню джюрютебиз биз. Юй бийчебизни къатында, сабийлерибизни къатында, сора алагъа сингеди, не зат сингеди? Ораза ай келсе, адамлагъа къыйын болады, адамлагъа ауур тиеди деб, ала ораза заманда бир ауурлукъгъа, бир къыйынлыкъгъа хазырланадыла. Аны терслиги эм биринчи кесибиздеди. Биз тыйыншлысыча, кереклисича оразаны сюйсек, оразагъа ачылсакъ, оразаны сакъласакъ, бизге башхасы боллукъ тюл эди тёгерегибизде не болгъанын, не боллугъун, не заманнга тюшген ораза. Биз сакълаб турабыз дей, Ораза быйыл къайчаннга тюшерикди? Пиченнге тюшемиди, гардошхамы тюшерикди, сатыуну заманынамы тюшерикди, не заманнга тюшерикди деб, анга хазырланабыз биз. Ораза дуниябызда не затыбызны джарсытырыкъ деб сагъыш этебиз биз. Ол тюз сагъышмыды? Аллай сагъышыбыз бла биз юйюбюзню, юйдегибизни, сабийлерибизни оразаны тюз ангыларгъа юйреталлыкъбызмы? Оразаны сюйдюраллыкъбызмы? Огъай. Нек? Биз кесибиз оразаны сюймеген амалтын. Биз оразагъа тансыкъ болуб сакъламайбыз. Ораза джетсе, бизге башхасы джокъду. Тёгерегибизде не зат бола тургъанына, ишингмиди, ишинг тюлмюдю, не зат болгъанына башхасы болмазгъа керекди. Бу заман меннге берилгенди, Аллах бла мени арамда бу сатыуну мен къачан табарыкъма, мени бу сезонум къачан боллукъду деб, ол сагъышыбыз болургъа керекди бизни. Энчи джылгъа дери джашамасам, муну да былай ийдим, Аллахны разылыгъына къалай джетейим мен деб, алай болургъа керекди сагъышыбыз. Биз аллындан хазырланыргъа керекбиз. Юйюбюзню ичине къууанч джыяргъа керекбиз. Бир ай къалгъанда оразагъа дери, ой, ораза келсе, джандетни эшиклери ачылса, Аллахны рахматы джер юсюне джайылса, джюреклерибиз джумушаб деб, биз кесибизни, эм биринчи ахлубузну, сабийлерибизни ол затха хазырласакъ, ала оразаны тансыкъласала, оразаны сюйселе, ала бизден эсе бир тюрлю ораза тутарыкъды, борч заманлары джетсе да. Ол затдан башларгъа керекбиз биз. Сахабаладан келеди, ала сабийлерине гитчеликден ораза тутдура эдиле, дейди. Ай борч болгъунчунга дери алкъынчы. Сора ала ач болуб ынгырдасала да, ингирге джууукъ болуб, ала аланы булджундура эдиле, дейди. Оюнчакъла бла булджундура эдиле. Сабийликден юретгендиле ала сабийлерин Аллахха бойсунмакълыкъгъа, Аллахны ашхылыкъларына, Аллахха къуллукълагъа хазыр этгендиле сабийликден. Алай а бизде аллай зат болмайды. Биз аланы терс юретебиз. Бизни сёзюбюз, юйню ичинде джюрюген сёз алагъа оразаны ауур кёргюзтеди. Бир къарнашыбыз айтады, кетген хутбада имам айтады, алай айтады. Бир джёнгерим бла олтуруб, ушакъ эте турабыз, дейди. Сора ол адамлагъа, джёнгериме эсгертирге излеб, оразаны юсюнден ушакъ этсем, дейди, аны гитче балачыгъы: «Мен оразаны сюймейме», — деб алай айтады, дейди. «Оразаны мен сюймейме», — деб. Бу да сейир болуб, андан да бек оразаны ашхылыкъларын айтса, «Огъай, мен оразаны сюймейме», — деб, талай кере къайтарады, дейди, ол сабий, 4-5 джыл болгъан сабий, Аллаху алам. Сора сейир болуб: «Нек сюймейсе оразаны?» — десе, «Мени анам да сюймейди оразаны», — деб алай айтады, дейди. Нек сюймейди ананг оразаны? Хотя анасы ораза тутхан тиширыуду. Нек? Ой, ораза джетди, борч тёлеулерим къалдыла, алай болду, къолумда сабийим да, ораза къыйын тиеди. Ол сёзле бары да, сабий ол сёзледен не ангылайды? Ораза келсе, ана анасына къыйын болгъанын ангылайды. Ана атасына къыйын болгъанын ангылайды. Ол затла бла, ол сёзле бла сабийге оразагъа сюймеклик болмайды. Ол затладан башласакъ, юйюбюзню ичинде хауасын тюрлендирсек, ораза айгъа хазырлансакъ, ахлубуз да бир тюрлю боллукъду, сабийлерибиз да бир тюрлю боллукъду. Сора оразагъа келгенден сора, багъалы къарнашларым, ораза айны ичинде биз программа этерге керекбиз. Сабийлерибизге, юй бийчебизге, кесибизге. Не этерге болмайды? Ахлунг бла кесинги арасында эришиу. Кел, эришейик. Ким кёп кере Къуран чыгъарыкъды бу оразада? Ким кёп Къуран окъуса оразада, ким бир кере чыгъарыкъды Къуранны окъуп, ким эки кере чыгъарыкъды, анга ма быллай бир саугъа этебиз. Сени ахлунга да себеп боллукъду ол нетерге, Къуран окъургъа, кёбюрек окъургъа. Сени сабийлеринге ораза айда юч сураны ким азбар этерикди? Тёрт сураны ким азбар этерикди? Хар азбар этген сурагъызгъа быллай саугъа сизге. Адам мыйысын ишлетсе, башын ол зат джанына айландырса, ораза айны ичинде, уаллахи, бир да кёп ашхылыкъ кёрюрге боллукъду. Бир да кёп ашхылыкъ алыргъа боллукъду. Кесини юсюнде бла къалмайын, юй бийчесини, эм да сабийлерини юсюнде. Сора оразагъа аллай хауа берирге керекди, аллай татыу берирге керекди, сабий оразаны сакълап турур ючюннге. Ораза бошалса, субханаллах, бизге, ох, ораза бошалды, энди ишиме чабама, джумушума чабама деп, всё, джайылдыкъ, джокъ болдукъ. И сабий ангыламайды, оразаны не киргенин ангыламайды, айны бошалгъанын тем более ангыламайды. Ораза бошалса, гъийд кюн деп, гъийдге мадарына кёре кирсиз этип, ариу этип, гъийд кюннге бир саугъа къурап, къайдам, Аллах субханаху уа тагъала да барыбызгъа да рысхы берген, сабийлеге къууанч болсун деп, ол ниети бла бир чурумла этерге нек болмайды? Боллукъду. Боллукъду, биз сабийлерибизни юйретгенбиз джахилликден Новый годну сакъларгъа. Бюгюнлюкден да чыгъаралмайбыз ол Новый годну сабийлерибизни джюрегинден. Аллах субханаху уа тагъала мудрости бла не зат этгенди? Хар запрещать этген затыны орнуна халал затла берген этген. Биз динибизде Новый год этмей эсек, биз аны орнуна андан эсе ашхы, андан эсе иги затланы аны орнуна салып, сабийлени эслерин ары бёлюрге керекбиз. Новый годха киши да эс бёллюк тюлдю, аны джылны ичинде эки гъыйды болса, эки праздниги болса, эки чуруму болса, и ала да ол халда, ол ашхылыкъда, ол ариулукъда, ол татлы халда ётселе, аланы джюреклеринде сюймеклик да, джылыу да ол сагъатда орун аллыкъды. Ол сагъатда орун аллыкъды. Биз оразалыкъда бир ишексиз ахлубузну хакъын берирге керекбиз. Бир кюн межгитде ауз ача эсенг, бир кюн юйде ауз ач. Ол ауз ачдыргъанны сууаплыгъын къуру межгитге келгенлеге берме да, ахлунга да бер. Бюгюн сизни бла ауз ачама, де да, эртдерек да бар, ары-бери да элт, Аллахны эсгерирге да юйрет, ауз ачарынгы аллы бла дуа этерге керек болгъан да юйрет, ахлунга да юйрет, сабийлеринге да юйрет. Ол затны сингдирсенг, сенден башханы киши да этерик тюлдю. Ол зат сени бойнунгдады, сени борчунгдады. Сени борчунгу киши этерик тюлдю. Сени сабийлеринги ашхы киши этерик тюлдю. Игиликге киши юйретирик тюлдю. И аны сорууу да сенден соруллукъду. Сенден соруллукъду. Сора биз эссизлик этмейин, юйюбюзге, ахлубузгъа, сабийлерибизге бюгюнден башлап эс ийсек, къыйыныбызны, къарыуубузну салсакъ, эм да тилек этсек Аллахыбызгъа субханаху уа тагъала аланы ашхы этер ючюннге, диннге джюреклерин байлар ючюннге, иншааллах, ораза айдан сора биз аны кёзюбюз бла кёрлюкбюз. Аланы юслеринде тюрлениулерин кёзюбюз бла кёрлюкбюз. А сен сагъыш эт, сабийни юсю бла ненча джыл ётгенди? Бизге бюгюнлюкде 40 джыл, 50 джыл болуп турады. Бизге ол затны сабийликден сингдирселе, 40 Рамазан айны ашхы халда ётдюрюп келсек биз бюгюннге дери, бизни Рамазан айгъа, ораза айгъа сюймеклигибиз башха тюрлю боллукъ эди. Къарагъаныбыз башха тюрлю боллукъ эди. Ётдюргенибиз башха тюрлю боллукъ эди. Аллай сабийледен боладыла. Аллай сабийледен боладыла ораза айны ичине 60 кере Къуранны чыкъгъан алимле. Имам Шафииден келеди, ораза айны ичине Къуранны 60, ай, 60 кере окъуп чыгъа эди деп. И ол къуру имам Шафии болмагъанды. Аллайла болгъан этгендиле. Миллетни кёбюсю аллай болмагъанлыкъгъа, аллайла кёп болгъандыла. Аллайла къалай болгъандыла алай? Сабийликден алагъа ораза айгъа сюймекликни сингдирген этгендиле. Алагъа Къураннга сюймекликни сингдирген этгендиле. Алагъа аталары, аналары къыйынларын салгъан этгендиле. Аллайладан болгъан этгендиле имам Шафии, Ахмад, Абу Ханифа, аны кибикле аллайладан болгъандыла. И чыртдан да сейир джокъду бизде бюгюнлюкде, бизни умметибизде бек кереклидиле аллай адамлагъа. И аллай адамла бизни ичибизден биз этмесек, бизге аллай адамланы ичибизге киши да саллыкъ тюлдю. Сени сабийинг болгъа боллукъду аллай адам, мени сабийим болгъа боллукъду аллай адам. Биз керек заманда керек къыйыныбызны салсакъ юйюбюзге, ахлубузгъа, сабийлерибизге. Бу сёзлени эсибизге алайыкъ. Аллыбызгъа келип тургъан ораза айда сёзледен ишге кёчюрейик. Аны, иншааллах, ол ишни немелерин, плодларын, бери кёрюннген затларын ораза айдан сора, иншааллах, кесибиз кёрюп, къууанып, Аллахыбызгъа шукур этерге, махтау этерге Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. بغية العليل، منية.